Iko apo namo kampuangnyo? Oh, Jorong Guguak, Nagari Tuo Pariangan, Pak. Ko jorong, desa atau desa. Oh, ko desa ko? Iyo, nagari awak di bawah. Oh. Jadi ko jorong awak, akhir awak di siko, ko lah akhir kampuang awak siko, Pak. Jadi kama yo, Pak, ka pai baliak bawah baliak. Jalan pintas awak indak ado. Kateh tu ndak ado lai? Ka Gunuang Marapi kateh, Pak. Oh, Gunuang Marapi tu? Iyo, kateh. Ka dek talampuak dek kabuik. Jadi wisata awak di siko ko banyak bajalan kaki, Pak. Jadi macam awak pai ka air tajun, ka Puncak Aro. Puncak Aro? Iyo, Puncak Aro di ateh. Tutup. Oh, iya. Tu banyak bajalan kaki. Oh. Jadi apak pun kama-kama ka pai awak babaliak ka bawah baliak. Ko lah terakhir ko, yo? Ko lah terakhir awak di kampuang. Kalau pakai kendaraan? Iyo. Oh. Jadi kalau untuk di ateh, titik akhir awak Puncak Aro namonyo. Jadi itu tu khusus untuk bagambar sinan tu nyo, Pak. Biasonyo urang raminyo di sinan jam 4, jam 4 sore. Sore. Iyo. Tu kena pagi untuk tadi kalau hari rancak. Oh. Tu.